Көрдүм ини, иһиттим ини. Дорооболорун, Сахам сирим сайдам санаалаахчына. Бүгүҥҥү биэриини ыыта мен Павел Филатов. Көрдүм ини, иһиттим ини биэриибитин саҥалыыбыт. Иһи аһыаххытын баҕардаххытына, ол кафеҕа буоллун, рестораҥҥа буоллун, столовойга буоллун, биир көмөлөһөр киһилээххит. Ол ким эбитин дьэ билигин интэриэһиргиэхпит, көрүөхпүт. Бардыбыт. Дорооболорун. Бу иһиэхэ көрдүм ини, иһиттим ини диэн биэриттэн ыалдьыттыы кэллибит. Ону мин аатым Павел Филатов, баһаас да бэйэтин билиһиннэрэ аатта. Мин аатым Вера диэн. Мин манна официантканан үлэлиибин. Биһи оттон ыалдьыттары көрсөбүт, киирээттэрин кытта көрсөбүт, меню биэрэбит уонна кинилэртэн заказ ылар булахчы. Уонна заказтарын таһааран биэрэбит. Онтон усунан туох дьиэлэрий? Дьоннору кытта маннык туох буолуохтаахын туох дьиэлэрий? Көмөлөһө дьахтар. Аха, тын кинигэ хайытлаан. Онтон бу официант уопсайынан очоо хайдах буолуохтаай? Онтон официант обраһа диэн кини улаана уопсайынан туох буолуохтаах. Барыта маннык баттаах хомуллуулаах да тыҥыраҕар тиийэ көрөллөр, например, тыҥырахпыт маннык броскай туга суох, краската суох буолуохтаах. Просто естественнай чэ, телесного цвета баар буолуон сөп. Тыҥырахпыт уһун буолуохтаах. Баттахпытын наар хомуна сылдьабыт. Илиибитигэр чаһыы кэппэппит, бэһэлээх ытарха көрүллүбэт. Ол тоҕо чаһыы кэппэккитий? Матын барыта туох иһин, туох дьиэлэрий? Ото оннук диэбиттэр. Сан эппиэтинэскэ диэбит курдук барыта. Ясно. О, бу хайыхпын баараммын. Ис иһиттэн көрөхпүн баараммын иһилэҕитин. Онно эмиэ иһи курдук таннан иин баран хайыхха буолу ду манна үллээн көрөххө буолу да. Очо бара миэхэ таҥас көрдүүттэ. Көрдүөхпүт аһам. Та барыкка. Ха Вера хайдахпыный? Үчүгэй да, бассар да? Антон үчүгэй хаан бассар эбит. Онон онтон бу официант үлэтэ мин санаабар аан бастаан остуол бэлэмнээһиттэн хаҥанар буолла ээ. Аха, антон күммүт бастаан кэлээт таһараазы залбытын бэлэмнии булахпытча. Ону онтон бу остуолу холобур ылан көрүөххэ О, хайдах бэлэмниигитий? Бу билигин бэлэм турар буттара. О, Билигин булаана боростой, потому что биһиэхэ бүгүн ланч буолуохтаах дии. Ол иһин биһи маннык гынабыт. Плоско уурабыт. Маннык үрдүтүгэр маннык ууран күүһэбит. Чтоб ити били ланчка барыта түргэн-түргэнник барыта прибордара баар буоларын курдук гына. Ланчка дьоннор ыксаан кэлэн түргэнник аһаан бараллар да? Түргэнник аһыы охсон барар сохторун наада. Кинилэр эбиэттэрин бириэмэтэ кылгас былаадь. Ол онно түргэн түргэнник барытын обслуживать. Онно дьэ хаҥалыахха дьэ. Бу мин кэллим, остуолбун оҥордум. Ол кытан халгы хайыбыный? Остуолгун хайаатын онтон ланчпыт менюта бу дии. Буба. Бу манна биһиэхэ сыанабыттан чэпчэки. Мөһөөх түрдүн таһаҕалаан ланчпыт хаҕална. Мөһөөх түрдүҥҥэ кэлэн үчүгдүк тото аһыахха Салат, туох мин уонна напиток, чай или морс талаан А, бэт паа эбитте. Онно бу ол кытан клиент кэлэрин кэтэһэбиттэ. Клиент аһаа билин клиеннарбыт кэлэлэрин кэтэһэхпит. Оттон бу биһиэхэ лач туһунан кэпсээтин дии. Оттон уопсайынан хайдах бэлэмнииллэрий остуолу? Остуолу ыллаҕына, онтон биһиэхэ остуолга бастаан туох да турааччыта суох, бу балар суохтар иһэр. Кэлэн олороллор, көрсөбүт. Вежливай баайты көрсүөхтээхпит. Кинилэргэ меню аҕалан биэрэбит. Уонна заказтаабыттарын кэнниттэн смотря кинилэр прибордарын аҕалабыт. Хэп уже туохпут атын буолар. Конверт гынан оҥоробут. Уонна туох или салат инсиилэригэр тарелка уурар булаан диэн подстановочнай тарелка. Оттон маннык ити постановочнай тарелка очоо билигин ланч бириэмэтигэр хуохпатта ээ. Ол кыттан ланчкыт хас чааска бүтэр уопсайын? Биһинэ 12-ттэн үскэ дылы буол. 12-ттэн үскэ дылы очоҕуна киһи үлэлээн-үлэлээн баран кэлэн үчүгэй баайтык хынньанан аһаан дуоһуйан баран дальше үлэлии барда. Аха. Онтон чэ көрүөххэ дии үлэбин. Үлэбитин. Хайдах ити блин меню ылабын дуу, хайым дуу, миэхэ көрдөрөн да бааста меню ханна баарын иин. Туохха аһыыр сиргэ барытыгар подразделениенан арахсар буллаа дии. Холодные закуски, детское менюлаахпыт. Ити салаттар, оҕолорго отдельно айында. Өссө манна бу көрөбүн арааны арай бу греческая диэн бар дии пицца. Ону тохтон греческая пицца тох бар инде тахтан билиэхтээххин да тох барын. Билиэхтээххин аһаа. Састаабын барытын билиэхтээххин, хайдах оҥоһулларын. Уонна. Чөттөн оннук барытын менюну үөрэтиэхтээххин. Ото бу эти дьара миха фетучини семгой салями миланайн барта этэр этэр хуруннум онно сыанатын хайдах билэбин кэлэн манна менюну көрөн билэбин масын. Оттон биһиэхэ наата хараазы бэйэбит бараммыт, ол онно айка компьютерга охсобут. Ол онно оҕустахпына сыаната барыта таххан иһэр. Ол, например, киһи, например, миэнэ төһө буолла диэтэҕинэ аһыы олорон ыйытар буллаадьы. Ону биһи онтон көрөммүт, например, иһи суммаҕа 1003 мэһээх хасыраайын диэбит курдук этэбит. Онтон бу автомат диэтин дии, ол ханна турарый? Биһи автоматпыт онно турар, уонна бу турар һэ. Онтон биһи онно охсоһатыбыт, чтоб администраторга охсорго мэһэйдээбэт курдук гына. Ону баран көрөбүт да. Көрүөххэйин аха. Бу турар да автомаккыт? Автомаппыт бу бар. Мана онно барыабын, например, мен карточкабына. Таххар бу зал столиктарынан маннык барыта тахсар. Онно барыта, например, маннык гыннахпына хас гость баарын маны хайыыбын, например, биир гость обслуживайды булахпына биир диибин, уонна по бар туга хайаатылар. Манна Ити барыта баар, безалкогольные напитки, крепкий алкогольный. Өйдөннө. О, иһин биир хайдах эрэ уустуктаах баайбыт дии. О, ити хакастаата диэн, хакастаатын кэттэн аскын хантан баралаан? Аспын онтон бу айкаҕа оҕустахпына хараазы автоматически бу печать диэни баттыыбын, печать диэни баттаатахпына сразу наатах кухняҕа чек таххан кэлэр. Бу официант бу блюданы заказтаата диэбит. Ону ити чек таҕыста, аһын кэллэ, аскын баран ылаҕын хантан? Кухняттан. Баран көрө-көрө кухняны. Кэлин кэлин. Бу манна кэлэ алаатта. Очо бу манна кэлэн аскын уураллар, манта кэлэн ылаҕын, онно подностаахыт? Подностаахпыт, аха. Өлбөх баһа кассаана очо подноска ууран баран Аха. То саны нар подноспутун ичэ сылдьабыт. Ол подноһу ханталыкпын? Ол подноһу онтон лабыта тол Онто бэйэбитигэр удобнай гына инньэ уурунааччыбыт диин манаан ини. Чугастыы ылан сып-сап хамсанар гына да. Отто ити ас ыллым диэ кыттан иджен бараммын маннык мана урталаан кэһэн да өтөрүн маннык хаддара атыннык уурар буолуо диэн. Тох бастаан упсайынан ити били, например, икки киһи кэлэн олордо дьэ столга. Уна, например, биир киһи тэтте. Бу киниэхэ ону, миэхэ маны диэбит курдук. Ол киһиэхэ бастаан биэриэхтээхпит. Һэп, блюдабытын. Онно хайыыбыт. Уҥа өттүттэн сылдьыахтаахпыт, наар биэрэр буллахпытына. Заказ ыларбытыгар, кин туох ас биэрэрбитигэр уҥа өттүттэн кэлэбит, унааны кууһар курдук кини обнимайдыыр. Кини бу киһин олорор дии. Например, эн бу олороҕун, ону мин кэлэммин маннык э ханна барый? Уҥа өттүм бу бар дии. Ону мин маннык уурам. Аа, отто онно олоро буолла эргийэн тиийэн урааны. Онтон харах остолгону хатаан кыллыбат, потому что хайдара маннык диванная зона баар дии. Ол, например, хим биир биир киһитигэр хим биир хаҥас эрэ биэрэҕин. Гынан баран хим биир маннык кууһар курдук блюдотун ылыахтааххын. Он такая ничего да. Эн кинини маннык кини кэлбитигэр үөрэр курдук маннык убаастыыр, гость гостька үөрэр курдук. Психологическая атака да это. Барыта оннук браабыла. Өйдөөтүм. Чэрэ, оттон хайаан көрөххө сөп буолуо дуу билигин тугу эмит ылан иччэн иин хайаан эбэтэр обслуживайдыы барар дуу? Боруобалаан көрөөр гынабын. Боруобалыахха. Оттон бу иһи таҥаскыт уопсайынан барыта иһиэп эбит дии. Бу түөрт сиптээхпин, ол туохха нааданый миэхэ сиэп? Онтон сиэп биһиэхэ наар постоянно бэйэбитигэр блокнот илдьэ сылдьабыт. Блокноппутун угабытыан наада, ручкабытын угабыт. Иннэ хакас сурунаат Аха. Бу карточкабыт марын көрдөбүт компьютерым гиэнэ. билиҥҥи карточка. Аха. Уна бу открывашкалаахпыт. Ити открывашканы тугу эмит хакаастаатаҕына арыйан биэрэр гына Аха, дьоҥҥо пиво арыйабыт, вино арыйан биэрэбит. Ол арыйарга имбээтэ араһаны устуктардааҕа буолуо. Барыта быраабыла, например, виноҕа айын иннилэригэр киирэн арыйар булахпытчан тугай барыта быраабыла кэлэн онтон үөрэтэллэр игин. Оттон билигин бу дьоннор кэлэн эрэллэр баалаах. Ол баран хакаслан көрөбүт да. Ылан көрүөххэ хаан дьоммут кэлбит быһылаах. Чэрэ барыхха. Биһи ис иһиттэн көрүөххэ хайдах буолар эбитий? Үлэ. Здравствуйте. Меню Ланч. Угу. Так. Русь. Я буду Русь, он на Русь и куриное филе. Венгерку и рулет мясной с макаронами и морс. Угу. Бу залбыт дии. Бу кинилэри көрөбүт ханна бастаалга олороллор. Бастаалга олороллор иккиэлэр. Манна. Наһаа түргэнник батыы олох тугу да өйдөөбөккө хааллым. А, да. Чачаҕына бу баар. Кетное меню уонна меню рабочее. Меню рабочийга киирэбит, кухня диибит, уонна бизнес-ланч получар бизнес новый. Маннык горячие. Ага, туох диэбитэй? Куриное филе диэбитэ дии. Куриное филени охсобут биир штуканы. Онтон буллаҕына туох таах салаты. Салат рус диэбитэ дии. Угу, киирдибит. Онно бу морс быһыддьар. Аха. Онтон иккис госпиталь баттыбыт бу. Иккис гость. Аха. Салаты венгерка диэбитэ. Угу. Горячие. Рулет тухар диэбитэ. Ага. Мясной рулетик с макаронами. Ага. Оны эмиэ морспут маннык тымныбыт. Оны печать диэбит. Эй. Бүттэ уже натах кухняҕа таҕыста, закаһым барда, блин, уже заказпын оҥорон киирэн баралларын наада. Да. Онтон ити меню инне хатар да постоянно. Онтон менюну ылабыт эбэтэр биири хаалларыахпытын сөп, например, смотря если бу дьоннор аҕайах акаастаатылар, өссө заказтыахтара, индиһаны булахына эбэтэр сорохтор быһаарыыта оһохпай аҕайах акаастаатахтарына эн баҕаттар өссө тугаххара быһаарыныахтара диэн курдук хааллараҕын. Так менюну ылабыт, потому что залбыт, столикпут элбэх. Мен ылаҕын. Очо билигин биир менюларын ылаҕын, биири хааллараҕын, уонна баран аскын ылаҕын да? Очо миниэхэ ити подносунан иин ыларгар көмөлөһөн көрөбүн да бааста. Хайака ха? Чэ, барыкта. Можно забрать меню? Онно кэлэн бу поднос ылабыт да? Ага. Подноспутун... Ой, Подноспутун нарядный им болон баара булааны маны хабабыт. Салфетканы. Никтелген кэбиэҕин онна уже манна аскын ылаан да? Ага, аспыт инне бэлэм турара була баран лыхханаат. Дьэрэ барыххара. Манна уже подностаабыттар эбит да? А? Ылын переложи гынаанда маннык. Ата бу маннык бэйэм көргөбүт. Дьэрэ мин подноскун ыламын да? Тара. Маны маннык бу, например, мантыгытын наар ылабыт. На туора түһэн сыппатын диэн. Ага. Кырыыла соҕус. Аккуратнай буоларын курдук гына. Конечно, кутарга тохтоор хайыыр игин. Аны вот. Ол иһин аныыр этим хайдах инник куталлар диэн. Дьиэбэр сасаадахманаар туора маар барып буолааччы. Дьэ сотоохун буолар эбит. Нахан. Манна барда бэлэмниибит. Подачата шөй буоларын курдук гына дии. Эй, да, да, мин ылабын да. Эн иһилаатта. Дэрэ, ман саанда. Аттыбар үлэлиир этэ мин курдук киһи. Иккиэн бэйбээтин Чэ, барбыт. Тара, туох, блин, хлеб өссө бэлэмниэхпин наада. Хлеб бэлэмниэхпин наада. А, килиптээхтэр да өссө? Оттон ылыхтары килип. Да, хлеб, хлебтар, хлебпытын ылыахпытын наада биһиги. Маналлык. Аха. Э, килиптерин манна сразу да кыргыйт эбит да? Ким да килиптин курбаан биэрбэт. Ай, инник бу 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 инник буолааччы дьэ. Ото бу маннык үллээн-үллээн дьиэҕэр эмиэ подуһу маннык аҕалаан да асылга. Антон ханнык эрэ титигэр аһаан сервировкаҕа ньөрүнээн, конечно, дьиэҕэр уже хайыы буолан халаан. Чэ, барыхха. Ошо бу асанкабын иин топпуннан тоҕура. Аха, тан Нүксиэ маһартахпына некрасиво көстөр олуо. Ага. Онтон утахпытын ылабыт. Аха. Бэлэм кутан бэлэмнииллэр. Дьэ марын үөрэппитин курдук көрөн көрүм эрэ. Уҥа өттүбүн уурабын дии. Ага. Ким тугу Открытой рукой маннык, а? Ким тугу акаастаатым Настя? Бастыы госька бу Русь салаты биэрэҕит. Онтон горячая киниэнэ бу куриное филе с рисом бытта. Аха, иккис буллаҕына венгерка салат буһуджар. Уонна бу мясной рулета буһуджар. Килиэптэрин ортолоргор уурабын да? Аха. Уонна хас блюдоны биэрэргэр наар представляйдыгын. Бу иһиги, например, венгерка салаткыт буһуджар, туоххут эрэ буһуджар диэбит курдук. Например, бу кэллим ди, например, туох, туох. Вот, пожалуйста, ваш хлеб, индия курдук маннык укталыым. Арай мин манны барыниан бартын тоҕу түһэрэн кээстэхпинэ туох буоларый? Оттон барытын бэйэбит туохпутугар, счеппутугар уже хайыыллар. Миэхэ ага хамкөкөшө штраф буолуп. Ну-ка. Чэ бу илиим олох сылайаары гыннагырахын баайбыт. Хайда үчүгүйбүн да? Хайдахпын үчүгүйбүн да? Үчүгүйгүн аһаа туох хайаҕаскын иин диэбит курдук. Антукайын үчүй гынан баран биир ошибкаҥа. Дьэ, ээ, уҥа өттүгүн дии. Ээ, дьэ, итимнэн кэспин. Анарааҥы бу түтүгэр биэрэн бараҥҥын, эн маннык тиэрэ илиигинэн маннык биэрдин дии. Инник буолуохта. Уже подноскун биир илиигэр ылан бараҥҥын маннык биэрэҕин. Уонна өссө биир ошибкалааххын. Хэп. Кинилэр утахтарын эн үөһээ өттүттэн тутан биэрдин дии. Инник не Неэтично. Неэтично. Киһи онтон иһэр, оны мин илиибинэн тута сылдьан, эмиэ да кырдьык хатаан да Ото бу подноспутун бүттэ, ол ханна дьэн урабдый? Подноспутун оттон анаатах тумбочкабытыгар дьэ мунуробут официантскай тумбочкаҕа. Здраволорон, Прасковья. Эн манна бу администраторгын баттыйы? Ага, администраторбын. Бу администратор Доктор официаннар кытта хайдах үлэлэһэрий? Ата администратор эппиэтинэһэ диэн залы көрөр, официаннар үлэлэрин көрөбүн. Официаннарбын ким сменан тахсыбытын, таҥастарын, аттарын, дьүһүннэрин көрөбүн, столик обслуживатын көрөбүн, клиеннарын кэпсэтэбин, заказ ылабын. Та собственно официаннары көрөбүн, официант үлэтин контроллуубун. Ото бу тухай поощрение барды лучший официант месяца не. Онно, к сожалению, суох. Туох диэн бар, хаама үчүгэй үлэһит диэн бар. Хаама үчүгэй буотах. Туох диэн ый аайы биһиэхэ участвовал туох көрөр, призовой фонд диэбит курдук көрөрсө, туох диэн премия диэбит курдук көрөрсө. Ону отправляющий ким хойутаакка кэлбиккэ, күн күнэ кэлбиккэ, кутиппитах дьоҥҥо биэрэллэрсэ. Он сокол Он сокол. Аха, онно ол онтугабытын үлэстэбит, үлэһиттэр бэйэбит. Онтугабыт хеми премия курдук ааҕаллар үлэһиттэргэ. Бонус буолла. Бонус курдук ааҕаллар. Дьэ, Прасковья улахан махтал кэпсээбиккитигэр. Дьэ, до свидания. Ото бу клиеннар араһанай буолар отто. Ким эрэ кыһыран кэлбит, ким эрэ тугар табыллыбатах. О, туох эрэ грубайды ин очоҕуна хайыгыный? Оттон уопсайынан барыларыгар подход булуохтаахпыт. Например, оннук дьоннор наһаа элбэх кэлээччилэр. Ону сорохтор хоруйан хатар маннык даже хайыы кэлээччилэр. Хаппырыыстана диэбит курдук дуу, хайдах дуу. Кинилэргэ туох даҕаны хайаабат диэбит курдук. Тохсилэрий? Не угодишь диэбит курдук. Ону хайахпытыттан биһиэхэ наар үлэбит оннук. Наар клиент всегда прав. Оннук эбит дии. Онно онтон тугу ыйтааргыным чайбой туһунан. Ити чайбой диэни береллер ити хагаа сыллыгыт үрдүнэ өссө хачы береллер ата чайбой диэбит курдук. Оон кэггит хас буоларый? Хастетын арааһынай чайбой размера. Установленная сумма диэн хохкулар. Ага. Это, например, хас күн аайы, например, хим биир хаһалаҕыный. Кытчаабыта чэ түөрт мөһөөх, үс мөһөөх курдук буолар. А, биир күн иһигэр. Биир күн иһигэр. Бэйэтэ эмиэ туспа хамнас курдук эбит Онтон хаамай өлбөөбүтэ бу хас буолбута эйиэхэ? Миэхэ хаамай өлбөөбүтэ 2 кимиэхэ буолбут. Биир күн иһигэр дии. Ол ити чаевойларга хайдах хайыхха нааданый? Оттон барытын по правилам обслуживайдыыгын, ону хайдах даҕаны туох барытын түргэнник үчүгэйдик блюданы аһыллаххына, например, клиент астынар булаакыдьык бу барытын үчүгэйдик обслуживайдаата, биһи туспута өрүүрдэ көттө оҥордо оннук маннык. Оччоҕуна бэйэлэрэ көрөннөр хааллараллар, так сорох дьоннорго наһаа элбэх дьоҥҥо оннук понятиелар оһох чаевой индия курдук хаалларыахха наада индия курдук. Очо ити Америка рибакка энэрэ просто браавыла баарынан оҥорон кэһэн да? Браавыла баарынан барытын на автомате оҥороҕун. Уна ким хааллара хаалларар. Ото дьоммут аһаан бүтэн эрэллэр олай. Э кырдьык баран иһиттэрбитин хомуйуохха. А дьэрэ барыхха. Очо бу иһит хомуйарга поднос лагын онна иһит хомуйуран. Тиийэн хомуйабыт. Онтон булаана уонна счеттарын аҕалан биэриэхпит. Счет көрдүүллэрэ буолла. Мин эмиэ мантыкайбар кэлэбин. Уна кинилэр остааларын бухайыбын. Уна причек диибин. Мадьан автоматически наатах чегим кинилэр туохтара таххар. Причек дииннэ? Аха, причек диэн ваттыыбын. Уна кинилэр анаатах счеттара таххан кэлэн. Уна тиэмин ылан аҕалан биэрэбин. Дьара, барыхтара. Хантан тахан кэлэр ол счеттара? Счеттара инньэ туох ол кассабыт таһыгар туох баар. Чек таһаарар. Хавера, бу тохунуй? Бу манна счеппутун манна габыт. Маннык тууйа сиһит. Эй, интересный байт. Счеппут бу Счеттара уобут. Үс мөөх олтуоҥ аһаабыттар. Дьэрэ, баран дьэн ураҕын да. Бу улаханы тоҕо дьадарга өлбөх хаччы буоллун дьэннэ. Это бэтим просто маннык оҥорбуттар. Дьэрэ, барыхха. Атын дьоннор күлээччилэр. Тохтаах улаханы элбэх хаччын баарыгыт. Пожалуйста. Онно маннык туораан хаалыахтааххын да, чтоб там дугар түөр турбаккын. Оннук курдук Дьэ онно бу эмиэ да бэйэтэ уустуктардаах үлэбит дьэ олох психолог да буолуохха сөп дьоннорго онно маннык көмөлөһөҕүн хайыгын онно буоллаҕа тоҕо бу идэни эн талбыккыный? Антон бу идэни антон бу идэни дьиҥинэн улаханнык ким да идэни оҥостуон баҕарбаппылаа дии просто хаччы өлөрөөрү диэн курдук бары студеннарбыт бары үөрэнэбит уонна манна кэлэн үлэлиибит. Уонна ити инники олоххор туох туһаны аҕалыаҕай бу үлэн? Оттон сервировкаттан хаалаан, оттон барыта наада курдук, например, дьону кытта, например, билбэт дьоҥҥун кытта маннык общий язык буларга, барьера суох буолаҕын диэн. Этикетка үөрэнэҕин. Этикетка үөрэнэҕин. Дьэ, кырдьык. Например, даже манна үлэлээҥҥин, например, мин клиент рестораннарга сылдьар да буоллахпына, блин, маннык буолуохтаах эбит диэн курдук. Уна уже маннык үлэлиир дьон уже убаастыы көрөҕүн. Урук, например, мин хаһан эрэ чаевой хаалларбат эбит буоллахпына, блин, хайаан да хаалларабын. Оннук хаалларбакка туран барбаппын. Оттон өйдүүр буоллаан дии хайдах төһө ыараханын, тугу гынарын, да? Дьэ, Вера, бу көрдөрбүккэр, иһитиннэрбиккэр улахан махтал эйиэхэ уонна бу биэрии бүтүүтэ биир көрөөччүлэрбитигэр тугу этин этэйэн? Оттон иһимиэ кэлэн маннык сэҥээрэн хайдах буолтааҕын хайаабытыгар махтал. Дьон эмиэ официант үлэтин убаастыахтаах. Сорохтор бывает такие люди. Аны официант үлэтин убаастаан диэхпин баарабын. Уонна уонна бу саас кэлбитинэн барыгытын наадалыыбын. Дьэ, уонна күндү көрөөччүлэр, көрдүгүт ини? Иһиттигит ини.